Nyob zoo na, nyob zoo kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Twb yuav tsaus ntuj lawm ces kuv yuav tuaj mus pem hav xyoob tuaj mus lov ntsuag na. Tuaj mus xauj seb puas muaj ntsuag ces yuav lov ob peb tug ntsuag coj mus ua hmo na. Es cia tsoom phooj ywg nej caum caum nrog kuv mus thiab os, nrog kuv mus lov ntsuag pem hav xyoob na, mus seb puas tau muaj ntsuag na. Los los nag tab sis ntshe tus tsis tau tuaj thiab tsis tau muaj thiab lam mus saib seb puas muaj na. Es nej caum caum nrog kuv mus xwb os. Mus na, nrog kuv mus lov ntsuag na, nrog kuv mus xauj seb puas muaj ntsuag. Tuaj txog ib tsob niag xyoob zoo li no nws puas muaj ntsuag, nws puas tau tuaj. Kuv ib leeg xwb tsis muaj twg thaij na, ces kuv thaij kuv kev thaij kev mus nrhiav ntsuag xwb ces co co los thov nej zam txim thiab os tsoom phooj ywg na. Puas muaj ntsuag? Tav no muaj ib tug niag nyob qhov no xwb na, muaj ib tug niag zoo li no. Muaj ib tug niag dub dub tawv li no xwb as, twb tsis ntxim qab li sub. Tuaj tau tus dub dub tawv tab sis nws kuj zoo zoo nkauj mos mos kawg li na. Txiav tau ib tug niag me me no no, tus niag me me pob kaus li no. Ces ho txiav tus loj zog no na, ib txhais tes thaij, ib txhais tes txiav xwb. Es co co na, co co los nej lam saib os. Tus no, ib txhais tes txiav xwb ces txiav tsis laib zoo li. Tsis muaj, tuaj txog ob peb tsob pem toj no sis tsis tau tuaj li lauj. Tsis tau tuaj tsis muaj ntsuag li no. Xyoob zoo li no xwb, nyuj nyob nyob thiab ces cov xyoob tsis zoo nkauj li na. Tej niag hav fab tsaus nti li no. Tsis muaj ntsuag li os. Tsis tau tuaj thiab na. Tej tsob tuaj ntxov ces nyuam qhuav ua pob kaus xwb os. Tej tsob tsis tau tuaj ces tus tsis muaj thiab os. Txog tsob ntawm no muaj ib tug thiab na. Muaj ib tug tab sis cov ntsuag dub dub plhaub xwb tsis zoo nkauj. Loj kawg na. Tsis muaj na, tsis tau tuaj thiab ces tsis muaj. Txiav tau peb tug li no xwb na. Txiav tau peb tug no. Peb tug xwb na. Peb tug no na. Tsis peb tug no xwb ces xwb los twb txaus noj lawm na, noj tsis tag lawm os. Tsis muaj ntsuag ces kuv yuav mus tsev lawm na. Lawv tej no av roob pob zeb xwb ces nws tsis yog noo, nws tsis tau tuaj pes tsawg thiab, nws ua pob kaus zom zaws thiab xwb. Nws tsis tau muaj na, tsoom phooj ywg na. Hnub no yav tsaus ntuj no tshav kub kub kawg li thiab. Tej tsob no tsis tau muaj li na. Nyuj no no ces ob xyoos no muab thaiv rau nyuj tuaj tsis laib lawm ces nyuam qhuav nyuag hlav yooj yam li no xwb. Nyuj nyob ces nyuj muab noj tag ces nws tsis tuaj tsis tau ntsuag li na. Ces tsis tau tuaj ntau thiab ces mus ob peb hnub mam rov qab tuaj xawb dua na. Tsis muaj ntsuag ces mus tsev lawm os tsoom phooj ywg. Es mam nyob zoo nej os, peb mam sib ntsib dua os nawb.